Horlama ve uyku apnesi çok önemli bir rahatsızlık. Horlama sosyal bir hastalık. Belki hastalarımız en çok bundan şikayetçi ama bizim aslında tedavi etmek istediğimiz uyku apnesi. Çünkü uyku apnesi olan hastalarımızda kandaki oksijen değeri düştüğü için özellikle akşamları kalp açısından çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirler. Çünkü düşük oksijende beyne daha fazla kan gitmesi gerektiği için kalbin daha çok çarpması, daha hızlı çarpması, daha kuvvetli çarpması gerekiyor. Dolayısıyla uyurken tansiyonunuz yükselebiliyor, kalp basıncınız artabiliyor. Bunlar da ciddi kardiyak sorunlara yol açabiliyor. Uzun dönemde erkeklerde prostat, göz tansiyonu bile aslında uyku apnesine bağlı rahatsızlıklar.